Allô, salam alaikum. Comment allez-vous? J'espère que vous êtes en très bonne santé et que vous passez une très bonne journée. احنا اليوم هنا vendredi. Il y a une très bonne journée où je n'ai qu'un seul but. L'humidité bzaf comme d'habitude. À part ça, ça va très bien. Donc, encore une autre vidéo et j'aimerais dire une chose très importante, mes amis. Un box il y a de la chose. C'est une chose très très simple. Enfin, le mot la comparaison. La comparaison, c'est la chose la plus importante depuis des siècles. Depuis longtemps. Parce qu'on se compare avec tout le monde et tout le monde se compare avec tout le monde. Et c'est ça qui fait l'évolution des choses. Le principe de l'évolution. Tu compares, يعني تقارن الطرق, تقارن الوسائل, تقارن la manière d'être, تقارن le niveau de culture, تقارن le niveau de vie, c'est la différence qui oblige la comparaison. يعني الفرق الاختلاف هو اللي يفرض المقارنة. يعني تقعد انت وحدك انت غني انت فقير, واحد يقول علاش هذا غني وعلاش انا فقير, واش عنده بلوس دو مو, تلقاه قاري, تلقاه عنده تجارة, تلقاه أذكى, تلقاه يخدم بزاف, تلقاه سي سا l'objectif de la comparaison. Maintenant, pourquoi on se compare? On se compare, pourquoi? Pour évoluer. نقول انا ايفوليو هنا في الفيديو تاعي, وعلاش؟ باش تحسن روحك. يفو الانسان يتعلم يحسن روحه, كي يحسن روحه يسكومبار مع الحاجه المليحه. Quand tu te compares avec la mauvaise chose, ça veut dire que tu es lolo, ou ça veut dire que tu es toujours zéro. Par contre, qui tu évolues من le côté positif, تطور من الجانب الإيجابي. Le problème دوك اللي أنا عايشين فيه, وشنو هو البروبليم؟ البروبليم c'est que il faut comprendre c'est quoi الحاجة المليحة اللي تقارن روحك معها والحاجة اللي مش مليحة. Pourquoi? Lorsqu'on se compare avec quelque chose qui va être bien pour notre futur, on va devenir quelqu'un de bien, ou là on va arriver à notre objectif et on va s'améliorer, notre vie va s'améliorer, notre personnalité, notre milieu. Lorsqu'on se compare avec quelque chose de mauvais et on veut arriver à quelque chose de mauvaise, ça va l'écho va avoir sur notre vie personnelle, sur notre milieu, sur notre على كاع المحيط تاعنا, على حياتنا في المستقبل. دونك الانسان كيقارن روحو بحاجه لازم يعرف واش هذيك الحاجه اللي يقارن روحو مليحه ولا مش. هذوك واحد تلقى عنده شعر شباب, توجو تشوفوا شعر شباب, زعما تقول والله غير هذا يا صاحبي عنده شعر شباب. كيفاش يدير باش شعر شباب هكذا؟ tu vas dire que parce qu'il يدير الجل, وصح واحد ما عنده شعر شباب يدير دي فوا الجل يشم خوك يبان حطه. دوك انت تدير الجل, دير الجل دونك تبان شباب كيما هو. هذه هي. باغ كونت كي تقارن روحك مع واحد, دوك واحد خابط الكوليك, واحد يشرب ماشي الكوليك, واحد يشرب نورمالي يبوا الكول, تقول لا غاوي يضحك وزهواني وطالع له الموال. tu vois انت tu vas te comparer avec, تقول انا مانيش نشرب مانيش كذا, تولي تشرب كيما هو في الفيوتشر, تولي الكوليك, تولي تضارب مع صحابك, تولي باسكو علاش لو ميليو تاعك اني با في بور الحوايج هادوما. دونك الانسان avant de se comparer avec les autres pour être comme l'autre, la personne اللي قارن روحو معاها, لازم عليه يتيدي le milieu اللي عايش فيه avant tout, la tradition et la religion تاعو, و اسكو هاد الحاجه فريمون هي حاجه مليحه ولا حاجه مش مليحه. حنا دوكا باغ اكزومبل البنات تاعنا en Algérie, ils se comparent avec les européennes, ولي ما malheureusement en Algérie les jeunes مساكن باغي يغيضوا. يعني qu'est-ce qui se passe, يشوفوا البارابول, يشوفوا النيمير, يشوفوا ويتأثروا بالمظاهر تاع دوك لي زوروبيان. وبليسك لي فام تاعنا ils se comparent toujours مع هذوك البنات تاع البارابول اي تو, لي في اللي يبانوا في البارابول اي تو يلبسوا كيما هما. دونك اوتوماتيكمون لي جون كيشوفوا لي في هذوك في برا في الزنقه هكذايا لابسين كيما هذوك تاع لي فيلم كذا, يطيحوا فيهم, يطومب امورو اي تو. Voilà. Et que lorsqu'on هذوك les بنات ils deviennent هكذاك, en réalité ils cherchent pas la stabilité.
pourquoi ils l'exigent, يحبوا يلبسوا حطة, يحبوا يطيحوا في le prince charmant, يحبوا ils trouvent quelqu'un avec une voiture, quelqu'un de riche. Donc ils s'éloignent des principes et de la personnalité, ils tombent dans la chose qui est importante. Par exemple, c'est يحوسوا على اللي اللي عندهم مظاهر, عندهم la voiture, عندهم de l'argent, alors que la majorité des Algériens ماشي من هالكوتي هذا, c'est des gens qui sont bien, عندهم des principes. Mais malheureusement avec le temps, parce que le temps c'est comme le feu, il mange tout. Donc qu'est-ce qui se passe, c'est que يوليو يطيحوا في بنات, ils cherchent pas la stabilité, ou là ils cherchent quelque chose les mecs qui n'existe pas. Ils cherchent pas la personnalité, ils cherchent pas la paix, ils cherchent pas l'éducation, ils cherchent pas les cultures, ils cherchent pas la mentalité, ils cherchent pas le partage. Non, ils cherchent à des choses, par exemple, qui marquent les voitures, c'est un truc matériel. C'est ça. Donc automatiquement, et c'est pas leur faute, hein, parce que c'est tout un système qui est comme ça. Donc c'est pas la faute à البنات هادوك ولا, c'est un système qui est comme ça, la غالب, on peut rien faire. كانت حاجة واحدة أخرى كانت pour la comparaison هادو يا ناس, il faut كيما نقول لك إنسان se compare. Lorsqu'on se compare, il faut نقول اسكو هاد الحاجة فريمون مليحة. دوك وحدة تلبس ميني, ولا واحد زعما تلقى منقوشة في ودنو, ولا باغ اكزومبل موشم, تقول هذاك الوشام يبين وجله, اسكو صح هذاك الوشام باغ اكزومبل نروح ندير الوشام انا كانيت, باسكو هذاك الوشام بون يعطي له وجله, الناس يخافوه, الناس كذا يبان شغل الحباساتيتو, اسكو نروح ندير الوشام كيما هو؟ نو, باسكو جو في بيان ريفليشير وشنو هو لو بوت تاعي من الوشام. دوك تشوفوا البنات باغ اكزومبل في لا تيليفزيون لابسين ميني اكسيتيرا, يديروا الماكياج هذاك بزاف, البنات يقول لك انا قلت نروح ندير الماكياج هذاك بوغ اتيري لي جون في ليكستيريور, سي سا. دونك انت تقول لي دوكا واحد يقول لي ما على باليش, يقول لي سي ترو, راك تكزيجي بزاف على لا جوناس. كيفاش اون في جون تخمم في صوناج 19 ولا تقول لك نو ما نديرش كيما هادي تاع البارابول, وباسكو لي جون مساكن كاع يشوفوا فيا, وبعد يجي 20 واحد يطيح فيا وكذا, ونبان جافي في الغاشيه, alors que moi je veux pas me marier, يعني حاب غير نزها. اي بان سي سا, كيما نقولوا lorsqu'on trouve la solution, on va essayer d'arriver au fur et à mesure à appliquer cette solution, à appliquer les méthodes pour arriver à la solution. Donc واش حبيت نقول من هذا كاع؟ حبيت نقول لك باللي لا كومباريزون بحد ذاتها, المقارنه بحد ذاتها, سيت اون فطره في الانسان, سيت ان انستان, تقول سيت ان انستان انيمال, سيت ان انستان في الانسان, فطره في الانسان يقارن روحو دائما, يسكومبار مع واحد اخر, باسكو حنا نلبسو كاع كيف حنا كان. وعلاش؟ باسكو on se compare entre nous. La comparaison commence par le parabole, parce que c'est un spectacle, donc on t'influence, parce qu'il y a des couleurs, il y a des images, il y a de la musique, tu vois, il y a beaucoup de choses qui nous influencent في النيميريك. دونك حنا تجي تلبس فيستون كويس, تلبس طفلات تلبس بودي, تلبس جين طايباس, يديروا لهم ستار اكاديمي, يديرهم كذا. دوك هذا يعطوا التاثير الثقافي الغربي, وهو داخل في المقارنه, باسكو علاش كي تقارن روحك توجو تحب دير كيما هذيك لا بيرسون راك تشوف فيها. بهذا قلت لكم وشنو هو لوبجيكتيف تاع المقارنه. même si la jeunesse كيما يقولوا la jeunesse تاعنا تقول لي les jeunes, c'est ça, c'est داخله في l'éducation, c'est ça le problème. On a trouvé le problème. Il faut sensibiliser, il faut donner importance aux jeunes, il faut يفهموهم, مش تقول لي خليه يعيش خليه يديفولي, non. Donc هاد لا فيديو هادي اللي في pour tout le monde, parce que malheureusement دوك ماشي غير les jeunes اللي يتأثروا, même الكبار تلقى دوك des vieux ils se comportent comme des adolescents, malheureusement ماشي غير في الحوايج, même في حياتهم الشخصيه. دوك نعاود نولي لا فيديو هذه خلصت.